narose ntashe ngeze mu gitasha hambere ahasha hambutse igishasha ninjira mu gataba babonera intasha narinjanye intasho numva ijwi rirenga ati tuzataha kw'imishashu tuzanye amashirahamwe abashina abashinwa nibo bazubaka umuhanda guhera mu masha gushitsa mu mizinga ubuturo buzira ikizinga harya twatungiye inziga tuzahatungira inzu mbona dutewe ishema n'inyana z'amashashi zishabira twishimye tutakiri mu ishamba ngo dutegwe imishari nk'ishiha ico gihe Murenge izaba paradizo tutakiri muri aya maperiyode yo kwiruka inyuma ya UN dutunze amamiliyoni maze dusezere bino bihugu by'ubukoroni twasanzemo inkoro ya corona. Hari inyenyeri ndi mu kubonera kure naho tugeze mu marembera tuzumva impundu z'impuruza zitumara impungenge impunzi zigaruke tuzova mu makambi dukambike gipupo nk'abavuye mu giputa dupumuzike dushira impumu n'impuhe tuvuze impundu nk'abazamuwe muri paradizo y'abera tuzaba tutakigura umwerera. Hari akamu tuzumva tikazaba ari akayi azaba ari igihe cyo gukira akaga naho turi mu kananiro tuzabona agakiza agakecuru kacu tugahembuza umuhondo. Igihe cyo gupagasa mu byaro kizashira twubaka ibiraro dutunze za kirayi iwacu hazaruta iburayi. Muri iyi myaka ndumva imyonga yo gutabarwa izazihetswe ku mababa y'ibisiga nta gasige mu isibaniro ry'isibo risibura umugome. Ababyeyi boza inkongoro ingoma zivuga ikondera rivumera imbyeyi zabirire mu marembo imbogamizi zoba zikubiswe inshuro incuke zacu zicurangigwe zisubira amata zidacurana. Nimuze tugane Kivu niho kwivu bavandimwe umuvukanura ruturutare habe nabo bishya mu butabera bo bica batabera ibendera zikaba zibiri. Nari nzi ko Kivu yavumwe nibuka ko Yesu yavukiye mu muvurusa no muri Kivu. Nimureke ubuvivu tuvugire Kivu tuzayuza amavuriro tutakiri ba village ngo duture muri village. Nimuve mu mataifa twinjira amataxi dutahe dore muri mu gutunganya w'abandi wacu hatonze urubobi. Igihugu cyabaye amatongo badutwara amatungo abana ntibakimwe umuhondo kandi barara ku marondo kugeza mu gitondo. Ibibondo bitahetse imbunde byajanwa ari imbohe ariko murumvugo ruhombo badusanze ducyaniye badushinga mu mashini gani duhungira mu bijige ngo twihishe nk'ibijigo. Imuhumure muri biriya bishigo niho mbona tuzubaka imishinga. Ibihe bifite ibihembo ni ibihembo utahemukiye abo wakagombye guhembura bari muri bwihebe. Reka nsoze mbashishikariza kuzirikana wa muco twagiragaho gutabarana tutaratatana. Yari umusizi uganje ku ngamba nyiringanza itagimba rugira nagarika ibiganza bambere kuganza umuhimbyi w'igikundiro intoro umutoni kuri data intungane ziri ntonganye umusore utari umusozi muzi wa Ndabagaza Abuneri Imfura y'Umurenge Murakabyare.